Hello, comment khai bedi kisa? Ai xem cái là một là nó bỏ nó bạn có đồ tích đây đây là đồ không đâu. Hello, comment khai bedi kisa? Hello, ta horo kisa comment khai bedi kisa lairo bedi di engkai ta isa noro bekok salainani hin paimani. Kisa comment khai gede nong ni comment phai ain da kisa comment khai gede. So, hoja ai je tu mi debe mai hoja chara khulun pula. Ta no ko mairum kare de. Kore sorry pula.
dia tak potong di kopal. Kan benar di kopal. Hello, lo idol hambai idol. Nung comment kami na bago bela hambai. Ma inta sa ka feran mai sa khang feran. Nung comment kami na bago bela hambai no. Kay nung kay tabok tam rakhai tong ke sagari dol feran. Nung comment kami na bago no bela hambai maro. Tam rakhai tong ke sagari. Okay feran kay mai disa sagari feran. Nung ano comment kami na bago bela hambai. Olion official channel tamo khai tong sa haina tongo Olion bela hambai Olion kisalai ton kirigati Arian nung kisa ana laiton khairi gati nung ani LB film raga bela hambai Alian nung tabo tamro khai tong kai nini param boyang ke sagari tamro khai tong ke sagari Alion tamro khai tong ke sagari dol nires nung kai mai sagari kaya ani para khai ani para khoi no sarigam nye Bishal koi no no sarigam gai taktar khai tong sagari Bishal gai mani khai boro ongkha ini ani khai boro ongkha Arian ani para hingke nongo dumasara do Arian ani para hingke dumasara gai Arian ke tabok tam rakhai tong mai di jaka hello Bishal nung ke taktar rakhai tong oh hingga Arian kaya mai chaya kon chakon tam mirok songkani nara Arian Hai Jojo Kaiping Hai Jojo Kaiping kaham datong sadi tamro khai tong ani LBL lamsuko Jojo Kaiping ang tabuk Hyderabad o si ang tabuk Hyderabad si bela hambai narang no nog ani LBL phai cho mani bagai bela hambai maro ngasuke logiri tong mani bagai Arian Hyderabad tama samro khai tong sini yak dui nung ano sini yak dui nung ano sini ya dui nung ano sini do photo ku nung yani baga sini ya doka endakte o se ang duty o se ang nung khai
call phai tong do ta khai tong bro ta ayan tong adit dol tamang kasa bondo net sulo into hado ani yang call phai bag bondo nung sabong kang sinema ne do mane nung bung rok ni photo reja kore ni bag yang sinema into bondo hello Aryan bondo kisa call phai tong kang ke kisa net sulo into hata ni yang go comment kredit tak le Aryan bondo nung beton obusuman sagari Aryan bondo nung beton obusuman sagari Heidelberg samkai mani tamo samong bo ma hai samrok kai kisa sagari baherok sole tong sagari kisa Vamos se quer. comment kare Aryan bondo Oi, lu kano, dan katu di kano. Dia. Lu itu, tama sutoi lu kelai. Jagoan, aku ni kacil pas sendiri. Pas orang hai ke, aku ni cerong gila nunggu. Pas suka itu lu kelai ya. Suka itu lu kelai. no kaham no bala Silari kai 19 Silari kai 19,000 hambela nung kai tamorok kai sa bondo para role kuno samrong maya haino para rogo buinoro kisa misa samrong kai haino kai o ma hai rok se kuno samung para rogo kuno samung sigare samrok silada yambui bai hai si tongo nogo hai si nogo tongo para rogo samung kai ta samrong ma kai on chaka bondo kisa hello Aryan bondo kisa ne hamjang tongkha kisa no super check rigadi kisa super check kom dami super check rigadi ani Google Pin shopping point tongkha kisa nora hamjakai ba kisa sobadi bondo hai 10 টাকা 20 টাকা ফানো কিসা চুবাদি নরংনি চুবাসু 9 টাকা आंखाय profile pics dijak no father bondo kisa nung chuban musuki tongkhange kisa super check 10 টাকা 20 টাকা ফানো kisa super check kisa ri gadi ani norokni chubasu 9 টাকা pero nok dolok kai ani ongo phaya 9 টাকা gol pin phaya 9 টাকা
Ani ang call fight tong do call fight tong no khorang ala. Chanja kaham saja kaham munami bela hambai dengan LBO phaya balok suka tabok se phayo bela hambai laidon hambai lairi mane bagai bela hambai nung ani LBO go phaya balok suka munami kaham da tong da mini kaham no tongo munami nungkai kaham da tongke sari munami nungkai kaham da nuhai kaham da tongke sari munami amu kaham no mairok di saka sari munami sari kaham seleng nanobo sari kaham seleng nanobo sari kaham ham nini lai phaya balokha munami kaham no tongo hinchaka munami saya kho hinchaka munami kai munami sungka nungkai angke angke tabung no mai chai peyo munami nakadi ang GPay phone pay use khaya kokoroi arian bondo kokoroi eta momo inga anggo mulai alu tei anggo mulai alu songjak hingke tei mufarai songjak nungkai ta murok maija sagari umi munai nungkai ta umi maija sagari angkai anggo bondo arian khai ma khai o khai ma te khai o khai phanno ani white che use khayo nakar di kokore nakaro arian bondo nakaro kokore gai koita rokam maisa nungkai arian bondo saya koin chaka umi ta mui songka munai umi nin nokha munai umi nin nokha ta mui songka angkai arian bondo nini duty da paikha sari duty angkai asung dema korok kaham ki mathriya kisana kadiana banda kopit situ injaka banda kopit munai umi bai male balok suka khatang suka norokno ang bo LB rok khejia baloka tini chetaisa LB kheja godo LB rok khejia ba balok ang bo gai norok bai malaya balok suka bondo arian nungke ta murok songka sagari tabok koita rokam maisa nai ta murok songka sagari arian bondo au nung bo khatang au ang bo khatang kain sagain khatang kata malaya balok suka angke ba tamo khatang tongan ba joto khatang la yuta atao se painai jako atao se painai no
Noro no comment khai tong sia nara. Mui khai thogya se bondu mui khai thogya se thogya phana ta mui sagari ta bondu mui khai thogya thogya se bondu thogya phana ta mui sagari ta bondu Hangarai rok bo hai katika hangarai ro hai no katika hai no katika hangarai siniang hangarai pro dumur mela purgara mongjak hai ponang mela thangdia ta siniyang purgara mongjak hai ponang mela rok naidia ta kopi bai alu se bondo obono kathok tai ta mane ba bondo arian obono kathok tai ta mane ba alai obono thokjago kopi bai alu ke songka angke onek samano da jeji biang kumakho o nini dara jeji bo tabok tom gari pailajak hingke bo tabok tom gari chalainani pailaiya hingke bo tabok bini nok toi UNG sini lama thangpai do UNG sini lama thango hingke bini nok rugoi taisa nok masiketa taisa nok kotal tangna bagoi taisa nok kotal tangna nai tongo bo bini agini nok sema thangka bo lama phaimani bagoi hingke tabok bo tom gari pailajak o rang manoi bini nok toi gari lama thangpai kangke oboni rang manjak bo omo bai tom gari pailagoi tabok tom gari salai tongo hingke bo tabok video ro asuk dadia LB ro khaidia bo tabok bini pailajak yain tongo tabok bo khai rang mani se chinta oi tongkha bung rang korikhe bo chinta phung rang mangkhai bo chinta phung hinsao ao hambai bondo jagai ha ini munika ubai bunai jeji mamu jeji bo tabok bo khe tabok rang mani se chinta oi tongkha bung chungkhe rang korini chinta bo khe rang mani se chinta hello Arian bondo comment khede khatang kaham datong darai kaham no samin munai kaham no samin munai nungkhe kaham datong ke sagri samin munai norok bai malai balok suka khatang suka norok no samin munai bela khe khatang suka bela hambai maro ani LBO lamsoko munai samit ao chungkhe chungkhe rang kurui ni cinta au chungkhe rang kurui ni cinta do bo khai sao angkhe rang tongoi se cinta ongo tamo khainai rang bai tamo khainai ni cinta ongo hinsao ta anokhe rang mangkhai bo cinta ongo hinsao o jeji mamu hinsao ta bo khai tongmani se cinta bo khai tongmani bai cinta ongoi tongo bo khai tongoi se cinta oi tongkha chungkhai korini cinta bo khai tongoi se cinta oi tongo mamu ni bono dara nungkhai jaga ang bo kaham no munai samir
munai samir nungkai mairok risa sagari munai samir mairok risa kham munai samir tabuk tamro khai tong oi bondu ang office oi bondu ang offline ang sinai do kisa busy tongo kha kisa busy tong kha enche kokore do bondo arian bondo nung ano so man baga bela bela hambai engkai ok mui ro sunja alu go engka osnang soi jai barka ulo somerok ma khai phaidi ta arian bondo bela bela hambai ulo somerok ma khai phaidi ha je ji ha hani mun kam nai mui ehi saka sami munai ta muru songka sami munai ni nor khai nong nor sami munai ta muru songka nakadi nono logi rioi malia kokoroi nakaro kokoroi bondo jotoni busy tongbole nung bus ang jesuk tongmang ang jesuk tongsak to rogili maya ngai kokoroi ulo somerok ma kai phairita thangmano kokoroi nini busy tongmani ba phainai hambai te hor kahami tata hor kaham bondo hor kaham nono ba bela bela hambai bondo nungana ske logiri tongmani baga bela bela hambai bondo arian munayumi bela bela hambai nungana ske logiri tongmani baga munayumi nono pogoi maya tama khai tong ngai santos murasing haine tongo santos bela bela hambai ana lbo phaima bagai santos nung tabuk tama khai tong ke sagri ngai nini sinimuno sagari nini parar bor ke sagri santos bela bela hambai on hinsa ka munayumi bela bela hambai munayumi santos nung tabuk tamro khai tong ke sagari nini parar bor ke sagri santos santos nini parar bor ke sagari munayumi bela bela hambai nung asuke logiri tongmani bagai norongno nung asuke asuk jora nung ana asuke logiri pega munayumi nono bela bela ke buka bai hambai maro nung ta bo logiri tongkho boya asuke sobe ako nung asuke sobe tongka poti kuri dada pati kuri dada anjaka poti kuri poti sorry poti sorry dada nini para poti sorry da on ge bele bele saka poti sorry oi poti sorry odang goji digeda oi santos bondo no ongo poti sorry o goji digeda goji saida poti sorry maida saka maisaka ang monos jomatia nungke maidi saka ke sagari monos nung tamro khaitong ke sagari monos nini para bor ke sagari monos bala bala hambai monos nung ane lb phamen bagoi saka o gojio oi santos gojio ani baitong do ruthai sora ini tongo jang ani baitong do o nongni rasmela phuro ang thangja do gojio rasmela phuro ang thangjak nung boroni dara santos mona angke jang dolai district monogat do dolai district mono site bela bela hambai mona minunga ske logiri tongmana bagai monos nungke tamaro khaitong ke sagre monos jeka monos nini para ke bor ke sagre monos nungane lb phano bela bela hambai nini para bor ke sagre monos kai
bo jaga ni dara ongo do dolai district monogat do dolai district monogat ambasa layoi monogat mono nita angke mono dolai district mono on hinsaka bela bela hambai munami ngasi kilogiri tongkhai mane bagai nono bela bela hambai munami on hinsaka santosh mono rok hini khuro khuna santosh mono rok hinai dolai district mono ta ambasa digini mono ang nongni rasmela rok pro phaijak bole o gorji o rasmela ong yadiba gorji chai kila dadai kila ni angkai monos nung mai desa sagre nugia kho dara anjako santosh nuke mai rok desa sagre santosh munai bela bela hambai nung on tong mane bagai munai ambo el biro khaije balok suka angkai norok bai kok rok saje balok khaine norok bai kok the seni salaina ni hinai haina tong thuya hini kisa el biro khaimanta norok jesuk logiri sak angba asuk tongita dada injagai munai on hijaga munai mi bela bela hambai munai mi nung asuke logiri tongmane bagai nono asuke hambai marawa nora asuke so mane bagai Delhi khaidi damini no boro asuk phayani bagai asuk elbiro khaji ang tong hata asuk boro go phaya angke bamne bagai asuk tamo selemana hayong oi kisa elbiro khaji ang tong hata সময় मा hangke Delhi khaina elbe norok bo phaibadi jaka dada jaka monai monos tamui maisa sari munai tamo murok bai jaka monos tami mui bai mai jaka dara angke tamo mui bai mai jaka dara jaka angke ongo bai jaka do ongo alu bai mulai sungjak tei tai ongo mufarai songjak angke tei alu bai mulai songjak thoka de dara sakata munai thonglai thoka alu bai se dara jaga on jaga munai mi on jaga bela bela hambai munai mi bela bela hambai munai mi asike logiri tongmane bagai thamai maro siniyak berai nani phaide dara siniyang berai nani phainai baisuni nogo phaikangkai phayano nongni yang roga berai phayano baisuni no gorji tongo angke baisuni ro phaikai ba nongni yang bo thangma kata nongni yang bo thangnai ta phayano somai mang hangkai phayano angkai santosh munai nongni ajai songro koijon sagari kisa nini bai sabo ba dara
Ani bai tongo gonjio. Ani bai tongo gonjio. Gonjio tongo ta ani bai. Kai nong na asai songro koijona sagari santos munai. Nini asai songro koijona angkai nung tabok tamro khai tong pori da tong tamro khai tong kia sagari. On hin saga munai mi bela bela hambai munai mi. On tong munai bagai bela bela hambai. Bela bela hambai munai mi nung on tong munai bagai nong asake buka ba hambai maro nung asake logiri tong munai bagai nung asake soba sak ke soba na kari kan nung asake soba tong munai bagai nong asake hambai maro. Ang hai ang hai kon kha no dara ang khai kon kha no dara bobita koloi gor emeneng darai gor emeneng munai bobita munai nungke boroni kia sagadi nini pararo bor kia sagadi bobita munai nona bo gor emeneng kai nini pararo kia sagadi kai nung tamro kai tong kia sagadi munai bobita monosaka ang nonos sa ja kha dada bela bela hambai monos munai ang sai kon kha no ang sai kon kha no dara jaga ani porimane mistake ngai kisa na kade ani porimarok mistake tong kisa porimane ang kisa porimarok mistake ongoi mano kisa na nakadi ani porimane rok mistake tong hangke kisa na nakar baidi bobita munai ke boro thangka sa comment khaidia bobita munai ke boro thangka nok porina nok porina murungkhai rungya de dara nok porina rungya de dara jaga ani kisa porimani mistake tong hai kisa nakadi do santosh munai nung nok porina rungya de dara jaga ani porimani kisa mistake tong kisa nakadi do munai santosh bobita college saka ani para khe ampio tei ang edisio bara tongo college se porina nangmani ba ta iko jaga gai mairok de chaka sagade bobita kolai mai de chaka sagade on hin chaka munai umi mairo de chaka sagade ngai bobita munai mai de chaka sagade ang bo ras mela thangka ang ras mela semano hingke thangja do mane takala hingke ras mela thangja dia do monos munai ang takala hingke ras mela thangja dia gai seman rogo hingke thangjak gai ulo taisa ras mela rok ongkha hingke phaya no malai pidi phainai de dara sini yang phainai santosh munai phainai do ang phainai ang phaikan ke sawano santosh munai ang phaikan ke sawano phayano
munai bobita mairong disa kasari kisa comment kai sari munai bobita nung tini sani live poila ongkana munai boforo dara phayanota Shillong Khachi Hill hi Shillong ihe chaya khodara manirok sok nani sile sunani sile mani bakui ihe chaya khodara manirok sunani sile mani bakui jaga haino hor kuchang haino chamano tabulo ale tinin dak tini mai sai pekha tinin dak tini mai sai pekha angke munai bobita munai me thari thangka munai me ke jora roi tong di dada jora roi tong di dada tongnai naka di dara mistake ongkha manui hunma se kokoroi munai bobita oboto kisa misa mistake ongnai bele Shillong Khachi Hill tata kokoroi oboto kisa misa mistake ongnai no angkai munai bobita nong norokni asai songkai koijon aro kia sagre norokni asai song koijon munai bobita nung ani LB phaima bagai norok bela bela hambai maro munai bobita nung tini sa ani LB poila no poila tini se na munai bobita nung ani LB norok bela bela hambai maro nung ani LB phaima bagai I am single dara I am single dara angka dara sini asai chongke dara sini asai ke duijon hisaka tai kaisa angke nini munai da munai bobita nung da kusok tama nung okara munai bobita mono saka nini asai busuk bodada ane asai songke monos jomati ane asai songke tinjon ado bai hingke kaijagoi thangka gaita ani munai tongo monos hingke ang wan no hinchaka Santosh Murasung bosaka ang wan no hinchaka munai norona asai songke kaisa no angkai Shillong Khachi Hill se kai 7 ang kukui tongo te masa norok no bela bela hamai maro norok ano asike so man bagai norok hamai maro ama haike logri tongmani bagai hamai maro no bela bela ke hambai maro phaina de ani aro dara Santosh monai phayano ang phaikengke sahar nai ta Santosh monai
ang phaikangkai ulo sahorno mai photo ang phaikangkai sahorno phaina de ani ora dada phaina ang phaikangkai sahorno ang bai sunoro thangnai bele bo phoro jaga ang ulo phaina ta ulo bai sunoro phaikangkai aphoro malai neta bai sunoro thangkangkai ulo ang bai sunoro thangkangkai sahorno ta ang sai no dada ang soi no dada jaga bahai khai sininai dara jaga santosh munai ani Instagram mini tripura hin tongdo santosh munai ani Instagram mini tripura hin tongo angke Facebook tongo mini tripura hin soine di angkai insta ani Instagram mung ungka mini tripura hin oro text khemano oro sinilai mano oro comment khaidi mane oro text khaidi insta o bela hambai omales bro light hambai omales bro boro tong man tabuk tam rokhai tong bro omales bro nung mai dija sadi kisa ka hamna tong ke sari bela hambai omales nung bai male baru suka omales oke daran jagai ani insta tongo mini tripura hinai oro nung text khaidi santosh manai omales nung ka hamna tong ke sagre omales nung bai male balu suka omales mai da chaka mai che ko omales mai che ko nung kai mai di chaka sagre omales nung kai mai di chaka sagre Dadu Bullies fake available hambai har Mahadev Dadu Bullies ka hamda tong ke sagre light on khagre Dadu Bullies ka hamda tong tabuk tam rakhai tong Dadu Bullies bela hambai hai dada ar hi
Hai at tabuk tamro khai tong kia sagari at nini para bar kia sagari at. Dadu bulis nung mai ruk risa ka hamna tong kia sagari dadu bulis. Dadu bulis ka hamna tong angkai omales nung kai mai risa sagari omales. Dada ani para gama gamagot dada ani para gamagot gamagat gamagot dah hingga kisan ani pariman mister to kisana ka de gamagot dah hingga gamagat dah hingga ampini ampini sika ampini sino nung ar engke nung mai disa sagadi nung ane LP fan baga bela hambai ar dada kuna insta malai laina text khadi do monos munai insta o text khadi do dada kuna insta malai laina jaga malai nai angkai dadu poli saka har kaham no tabuk bonbas gosit tongo jaga dadu mai rok de jaka dada nu boroni an munai ani ke duma sorani do angke duma sorani do ar munai angke duma sora mana monogat dolai distri mono duma sorata dolai distri mono duma sorata dada jaga mai rok jaka de jaga mai jaka bisal nungkai mai di jaka sagade tak boro kia sagade bisal nung mai di jaka tak boro nogodoi mono saka god ni dada god need good night dada good night saya ko bele jaga light down hambai dadu bulis nung thangsenai dadu bulis bela hambai dadu bulis nini channel subscribe ka dada do bela hambai ar nung tini puila phaya no subscribe ne bagai bela hambai maro ar munai nung ani LBO phayai asake chuwa mane bagai nung ano subscribe ne bagai bela hambai ar angkai losmon dema tamo khai tong dara haine tongo munai losman ang haine tongo angkai munai losman nungkai tamro khai tong angkai nini para boro kia sagari do nini sini muno kia sagari munai losman dema nini para boro kia sagari do rang ar ang bo ampini belai saka dadeng boldi saka ar ang bo ampini belai saka ke monos munai saka ang thusinai dada thuri thusina dada jai kokoroi thangmano munai monos thangmano ang mol som se dada do
ad nung mol som se no mol som nani mol som se title dada do i mm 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 ani para ke kumagat dara nini para ke bayang ani para hingga mono sido losmon losmon dema ani para hingga mono do mono ani para hingga mono losmon dema nung mai desa ka sagari kisa ani para hingga mono on jaka ad ad dema nung ke mai ruk desa ka hingga nung tabo ad dema nung tabo mane pori datong mane tamro khai tong nini asa sono koijon ke sagari jaka losman saka chakha dara nung ke chakha dara ang chakha do mune losman ang mai chakha ad saka ani ke business khayo dada ang ani ke business khaibo dada ang ani ke business khayo dada jago tam business khai ke sa ad mune tam business khai sa de chaka losman de ma tam business khai sa de munai ad bobita saka dara nini para ke boro ongkha sa ani para hingga mono do bobita kola ani para hingga mono garok himi khuru khuna dole distri mono garok himi khuru khuna bobita munai mono ta ani para hingga mono dole distri mono mistake typing dada business khaibo sada anjaga mistake typing dada business khayo sada sado anjaga kok kore auto mistake only no auto kaise mistake only no dada sabut dada sabut tama hingga sabota dada sabota tama hingga buji mandia auto kisu mistake only no khunaka business ke youtube khaibo dada business ke youtube khaibo dada khayo dada business ke youtube khayo dada bujika মানে YouTube da khayo hinsa মানে business YouTube khayo hinsa মানে ta munai art ama hain sa মানে na
Tidni tidni nini channel mungta ba business yo itu kai bo dada tidni chaka nini channel mungta ma ti tiger official ang subscribe do ti tiger official na nini channel mong kai oro nini busur ongja kia sagare ad nini busuk subscribe rok busuk ongja sagare ti tiger official nini subscribe rok busuk ongja kia sagare ang nono subscribe ano do ang nono subscribe ano kesa nung nini busuk ongja kia sagare ang subscribe ni tabok to ti target official ke to onek kubama phainai buini onek phainai ti target official ni sas kheken ke onek borong ni phainai kutal se dada chaka ang subscribe ano do ang subscribe ano ang subscribe ano nung ad nung ani os ti target official ba nung ani video comment of khairi dido ang no subscribe nani ti target official blog ba nung ani video comment khairi di ang no subscribe nani Oma hakina kisa logiri dongbedi norong no bang norbo subsro na khangke sadi norong no bang subscribe nai Ayus Jomatia Paika big fan Ayus Jomatia nung tabok tamro kaitong kia sagade ni parar bor kia sagade Ayus nung tabuk da puila kia sagade kisa sabso khajang khairi di kisa lai ruri di ngai nini pararo ngai nini sinin ro kia sagade Ayus Jomatia Oko dada chat khainai dada ani logino khairi ko dada share khainai dada ani logino jaga khairi share khairi ad munai nini o channel rok bayano comment khairi di ang no subs rok khairi nai ani blogo thangoi Ayus Jomatia nungke tamro khaitong kisa comment khaigiri comment khaibagiri bela hambai adema hung ad nung an LB fan baga bela hambai comment khaibede tai saba tong kisa comment khairi dada mai de jaka munai ang mai jaka munang tai sino mai sai pe kado munai an bobita munai saka SK para sidi dara SK para sai de man dara SK para saimano bobir koroi SK para bai bisi hakali able SK para saimano do SK para saide man dara himane ongkhanata bobita munai mane SK para saida man hini sungmane ta nini ama munai bobita SK para saimano do SK para saimano bisi chalia SK para baibo jami sorotoi thangkangge SK para malayo bisi haksalia saimano SK para rogbo nung SK para rogo phajak dangkai bobita munai nung
ani ke thoi tong kha dada like ani ke thui tong kha dada nini life nai tong bo ani ke thui tong kha dada nini life nai tong bo jaga ama hakina kisa logiri tong do munai rok norong bel bel hamai maro norong ani lb fan baga ma hakina logiri tong di pohot tripura para boroni brothers para to dumasara ni pohot tripura para boronini brother munai ani para dumasara ni on bela bela hambai munai minung taisa ani lb fan baga mairok de jagai feka ke sagati munai minung ani lb taisa fan baga bela bela hambai mairok jaga sagati munai an saka dada nung leta mo khai tong munai ar ang kunu khaya hai no ta kunu khaya ta kuno business kurita dada nung leta mo khai tong jaga munai ang kuno khaya pohot tripura saka oke hambai barada jaga pohot ngai nung khai boroni ke sagari pohot saya khoi jaga umi nung ani lb famara ga bela bela hambai taisa nung ani lb famara ga pohot nung khai boroni kya sinimung rogari ni sinimung rogari pohot tripura nung khai boroni kya ni sinimung rogari ni para borkia sagari ang ar kya tong ga lb ro mamu thaksana to ani ongo paikha ang jami sorani sei siga o jami sorani kaisa pohor hini rok ang pohor hini rok khunago pohor dui nung am basa bo de dada nung am basa bo de dada ongo do ad ang am basa paro ongoi mononita mono duma sarata mono duma sarata sini para bobita saka SK para side dara nini para bobita munaya SK para saino kolaya do SK para digino ka kulayo do ani para o SK para lai mafiyota SK para saino kulayo ani para SK para lai mafiyota SK para lai khangkai sini para rong malai neta SK para digita sini para SK para jang hello poho nono sini ga kai nung jam sa khono gai ani para ngato moron para nokto moron para rok phai thangjak jam sabai jam sarabai moron para to saman jalai se ingba atoi sini atong iba jam sara moron para to para kai hase ke SK para aisuk pohot para boro ani logi tong bo dada jaga aisuk pohot para borok ani legi tong bo dada jaga ogo bobita kole nung SK para phaijak da ke sagare bobita kole munai nung SK para rogo phaijak sagare SK para digino kalai do ani para SK para rogo phaijak sagare munai bobita hello munai umi tongkhoda munai umi tongkhangke comment khere munai umi
Ani sini tongo oro dara. Ani sini tongo. Ani sini nai tongo dara. Ani sini nai tongo oro dara insago. Paidita bere thangpaidita. Munai bobita kolai bere thangpaidita. Eske para bere thangpaidi engai eske para phaigangai sini angbo phaimano. Sini para ba eske para bisi haksalia gana se. Dada nung media dekhai dada nung media dekhai dada munai ang media khaya munai ang bologat munai ang media khaya do bologat ehe phaya kho dara fucharok sokpai fucharok sokpai phano mano ulo Au. Okay, good night, horgam, te, joto, lai tong, nai rok, bo, horgam do pohor. Horgam pohor. No, sinika do, horgam pohor. Uloro nungkang kai kokro sungdi, pohor. Mai di saka di pohor ang nung. Pohor ta muro mai saka di do. Sedak di thana itong pohor. Mai rok di saka ta muro mai saka di pohor. Pohor ta muro mai saka di taro kaitong saka di kia pohor. Dada ani channel by nai do subscribe khai nai ta bok nung nini do ad nung nini channel by anos mane ani video comment khai di dang no subscribe di nai pohot saka song nai saka mai saka song nai mai saka alu phanok sobai songjak te milok bana ni se muikam bele pohot angorok din naikha nung program rok din naikha pohoru mongo dumur mela rok din naikha dumur mela program rok din naikha tuni baro program tong bele ojang dumur ata ang Bijoy Giri Phaijak Waisadara ang Bijoy Giri Phaijak Waisadara Bijoy Giri Phaijak Bijoy Giri bo sini yang digin no Bijoy Giri bai bo bisi hakchal ya do bo bita kol Bijoy Giri bai bo sini para bisi hakchal ya do Bijoy Giri bai bo kisa gana si do program naikha mia bo gain naikha tuni bo tong bole tuni bo program tong bole ojang onga ta dumura ta tuni bo superstar tong hina bole hai dada ta tie target official ni ang subscribe do obai nung kesa ni tie target obai kisa nung subscribe ka dada nung ani blog tie target official nung ani blog video comment kaisa khai di do omo hingkangke ang nono subscribe khai di na bagoi do mane mung subscribe ke phaya do omne bagoi ang nono subscribe na bagoi nung ano blog video kaisa comment khai di tie target official
खायनाय सागाय खायदे ओ ब्लग भिडियो से खायदो ब्लग भिडियो कमेंट खायदे दां ना सार्च खायदे माने मुं सार्च खायके फाया हमने बागै Ngay pohot tini bo program tong mala tini kena ya bode pohot. Tini program tong mala jang dum rata. Tini bo dum rata program tong ini bole borok thang. Ani MB pai nai kha do ang tai rang sa tong goi mu thang nai. Ani MB pai nai kha. Dicha khainai dada ang. Recharge khainai dada ang. Ani MB pai thang nai kha no. Recharge khainai dada ang jaka. Ani MB pai nai tong ta bo. Phone number rodi ani phone number da munai ani phone number da ani phone number da munai ani phone number da san munai recharge khainai jaga nini MB pai khe ani MB pai jang no tabok pai nai ta nung MB rok khairi ni khe ba khairi ta 609 असतो 609 असतो ekonomi nini MB pai khe jakai Bijoy Giri sini phai जों बिजय गिरि सिमि फाइ जाक दारा एफ एफ बिजिगिरि Kai bobby to koloi bizigiri bai to sini para bisi haksel ya do kana no bizigiri bai bisi hakel ya bizigiri phai kai sini yang bo phai mano bizigiri bai bisi haksel ya on khorang hai on bali hai WhatsApp khai di dada boleh obono ani WhatsApp number do ti target official obono ani WhatsApp number bizigiri bai bisi haksel ya sini para bawang bizigiri bai kana no bizigiri phai ganga sini yang bo phai mano bisi haksel ya
তাই বেড়ে রকম ফাইটা ববিতা মনাই বেড়ে রকম ফাইটা বিজিগির রগ তাইসা বেড়ে রকম ফাইটা এসকে পারা দিগিলে কারেন রক গুরুই দারা কারেন টংবলে ববিতা কলাই এসকে পারা দিগিবো কারেন টঙ্গ তা বলে কারেন রক ফাইজা বলে কারেন rok tong bole karen faijak bole eske para digi ba agi hinge to korina tabu to faijak hambai do nung ano em bikhairi mene bagoy horka da sada hambai bela hambai nung ano em bikhairi mene bagoy ane mb paijak tapu nung khairi gi bela hambai munai nini bukha ka hambai nung asuke ano em bikhairi mene bagoy bela hambai munai moro sora le hinke dara moro sora bosio moro sora yang duma sora tei thangka gai malai ta moro sora ba ojang moro sora ta mane ojang koti sora side ta koti sora tei thangka kai ojang moro sora bore phaika munai bobita 19 taka one day recharge khai ka dada naidi mangka munai ti targe mangka bela hambai nono hambai maro munai bela hambai munai ti target official bela hambai ngai norok bela hambai nung ano nisa khairum lagai ihi phaya ko moro sorale karenda tong dara ke karen tongo babita kole karen tongo yang joto karen tongo karen tong do kwa moro sora dige bu karen tongo pawai sesek bere tong phadita bobita kole wai sesek bere tong phadita sini yang go bere rok thang phadita karen do baksa jaga tongo baksa koroi jaga bo tong ta ma haita baksa jaga karen tongo baksa jaga karen koroi ma hairokta kisa nung tabo moro sora pano kisa nung je lama kisa gana rok hinge karen tongo ta kisa jang hasok bosok rok hinge karen koroi ta ma hairokta baksa ke sao dara moro sora karen line tanjak hinai tankhana karen line rok tankhana haipona ang thangjaya ba saimaya ta asuk bobita munai ang asuk moro sora rogo thangjaya ba asuk saimaya ta ongkhana karen line rok tanjak rok ongkhana gai kisa karen kisa gana kisa lama gana rok hinge borok hinge kisa misa phana tongoi mano hinge kisa ojang hasuk busuk kisa kusuk hasuk busuk rok hinge kisa karen koroi rok ongoi mana ge ang asu moro sora rok thangjaya ba asuk saimaya ta koroi phana ongoi mano munai bobita karen koroi phana ongoi mano ge ang asuk ojang rogo asuk thangjaya ba asuk sasugoi maya ta dada ano sadi do lotari thumke dada ano sadi do lotari thumke
biroya ni bagoi se tanka bil rogruya ni bagoi rok tana dikhana ta bolong da dara morosora para kisa huyang kisa orang kisa bolong bom kisa ang morosora sik para rok bera jaya do mane je morosoro ang thangmani kisa lamatoi rok thamata bolong tongo ha obo town yata bolong phano hinmano ta asa ang morosora rogo asik thangdiya ta asik sajogoi mani ta mane thangdiya ba morosora rogo morosora rogo asik thangdiya ba asik sajogoi manthaya ta kisa bolong digi no kulayo kisa bolong digi no kulayo asa ang morosora rogo bera jaya ba asik sajogoi manthaya ta munai bobita bolong digi phano kulai mano hingkai ang asik morosora rogo thangdiya ba dada bopu rok malai nai jaga malaya no munai malaya no ulo ang phaikengke sahor no hamyata wansuk di do dara bui ano jalak dasa hin chung ma se do dara hamya wansuk ya munai bobita ang basu ojang asik bera jagya ba asik sajogoi manthaya ta sini nok hingke yang dumasara se hingke ba dumasara hingke bongni hingke morosora hingke kisa mathamuta morosora bai dumasara onek hakchal hingke ba kisa sajogoi manthaya ta ojang kisa bolong digi bo tongo kisa ojang bolong phano hini mano hingke asik ang bo asik morosora rogo bera jaya ba asik sajogoi manthaya ta ang bo haipano sini dumasara ti thangka hingke thangmano morosora haipano bera jaya ta morosora rogo oboni bagoi asik sajogoi manthaya ta tola phaike sadi ano malai nai palbai malai na ang tola phaikengke sanai do tola ni sinimani rok tongo do da suji rok tongo tola lembu sora rogo phaikengke malai phiyano ang phaikengke saono munai target official munai target nung daily da ongo common number of ri sagari kisa ani customer tongo agotola ni ni customer tongo no nongo target operation nung daily da number di sagari ang onek thungoi phaijak do onek thungoi phaijak kaisa channel lo chung onek thokaijak do thungoi tau to jafonu jime chung thungdiya rok bo mani ase balu suka je thungmani baisa pura mangkho tabu ke rok thungoi mani angke rok thungja dia ta bole no target official nung daily da number isagari nini ora Robert Bagan Lebiang hingke dara Robert Bagan para bagu yang di sibelei Robert Bagan di giu yang di kita mane tama ini sasina yang Robert Bagan di giu yang ta mane ujang saita ojang Robert Bagan di giu morosara ni tongo do ungkai sini dumasara di giu morosara ni tongo do
obo rubber bagan digo jang eske parabe bu kisa gana rok kulai do rubber bagan rubber bagano jang eske para bai bo kisa gana hayong do yang rubber bagan hinayo jang eske para bai bu kisa gana haise gana se Oke nung onek jaga sini yang ni jaga onek sip saiman bele bobita nungle onek se sini yang ni para mungrok joto saiman bele nungle tini char guti rokha borong no successful tini char guti ro mane nini successful khana ang nini channel khana rogo nai nai ana do ang nini channel khona rogo nai nai ano tini char guti rokha borong no successful kha hambai hambai hamka ang nini channel rogo khana rogo phai nai phio no do ani le phone che battery kri kha dara battery kri kha da bela bela hambai nung asake battery kuri te tai nung ana asake logri tamna bagai bela bela hambai babita nung taisa ulo somero makhang ke phaidita battery pai kha engke to ko korai thangai mano nungle engke sini para yang para rogonek jaga sai mano babita kolai nungle sini yang ni para rogonek mung sai man bele nungle nini dolok onek tong nang ke sini yang digirok nini dolok on bagai sai mano nungle 2005 ni mang kha dara ma posisoni man kha dara hamka posisoni man kha no tongo dara inchako nini obno bagana nung para mungrok sai manota obno bagana nung para mungrok sai manota nini dol tong mane bagana nini dol rong noro phaiken ke sini yang rogo phai thangbai mano ani ke 8% battery video khalai mani ani ke 8% battery video khai mani nini bo battery kri kha ko kore norong ni battery kri kha battery ro kori bai hingke to thangmano ko kore monai ti target engke nung tini 25 soni 3 mang khano nalai ti rok maya se balokho ti rok pura maya balokha gai tabo engke ti rok maya ne baga asuk thungdia ongkha age engke ti market thungo ti thungmani onek manjak si age rogo thungpuro tabuk se ti rok maya mandia bela bela hambai noro ano logri tongmani bagai battery kori khete joto thangai mano noro na sake hamai maro ba mangkha bele engkai ekong dosok sotok
20,000 20,000 मा kata 20,000 से hamka te target officer hamka nung hamka tai man thong khana brogo thungka ke khana tamak khana roi ban no sombar tai man thong sombar rogo tini horo ke ani teacher se pai se nai te exam paya sak dai se teacher gulak dara noroni to porikha rok exam rok choli tongo no munai kaham ke ready exam rok dara daily se live video khai dara daily de video live khai au munai ang daily video live khaimane do ngai asikal hingke kisa video live daily khaji ang tong hata agyo hingke daily live khe do daily no live khio ngai tabo hingke ase elbiro khaji ang tong hata mane tini taisa khaiketa dara daily live video khai daily live video khaimane no ngai tini hingke daily live video khaimane no mane kisa muthak jagoi tongkha ngai tini taisa live video khaiketa hambai dara nung Christian da Hindu munai ang Hindu sido ngai munai bobita nungke Christian da Hindu nungke munai bobita nungke Christian da Hindu nung buki sagadi munai bobita nung bo sagadi kisa Christian da Hindu Christian dara munai bobita kaham ke pordi ini exam do kaham ke ready munai ang Christian dara ang Christian do dara ini auto joto kiba Christian tongnai kiba Hindu tongnai hai diba munai rok dara muk turui de phaika dara phayako mukturi phayako manai mukturi phayako manai ang ongo ang 10 ta rogos thugo munai ang 10 ta rogos thugo 10 ta 11 ta rogos thugo ngai dakti thuka angke horo chetar mano do 2 ta rogos chetar mano dara rok nini para koloi rok dat tongo bobita koloi sini para koloi para hini tongo do bobita koloi nung jami sora hini do khuna jami sora koloi para hini tongo do sini para bai ganano jami sora koloi para rok hini tongo do sini para bai bisi haksalia koloi para puro garam rok ongjak waisa puro rasme ongo rai mela rok ongjak koloi para rogo koloi bai sini para bai sini para ba gana se nongni koloi sima kwrwi sini para onek tongo
Kolai para hini si tongo sini para gana o. Onek tongo nongni borok onek tongo. Angke duta se thuo game thungmani jago angke 10টা 11টা thuta মানে dakti thuka angke horo setar manota 2টা 3টা ro setar mano angke setar mankhangke taisa mukti thanya aboni bagai 10টা rogo thuta. Ani bai tongo Bijoygiri o dara gitja gana o borokni nok Bijigiri ni je o gitja gana ni obo nini bai suni nok no. Ani bai tongo Bijigiri o dara gitja gana o borokni nok Sika. O Bijigiri ni je gitja gana o nini bai suni nok tongo ta. Sika. Baca mani ke 10টা ni dara Munai titar ga nung tit Delhi da thungoi man dara nung devon ma de munai titar ga ang Tripura se angke gai munai bobita nungba Bijigiri o nini bai se tongo ke ba nini bai suni nogo rogo be thangpai mano. Sabo nung Supriya Devarma sabo nung jaka angta Supriya Devarma bel hambai ani LB phaim bagai angkai angta ang kisa kok sai tongota dugan rio bai ni bukora hingke kumui hingke gari salok go dara Bijigiri gana da dugan ri bobita kolai bukara mane boja Bijigiri o da dugan ri bo o Bijigiri school gana da dugan ri bo jaga dugan ri kiye sagari do mane bini bukara bo jaga dugan ri obo kiye sari do. Sunday game of joy money Sunday game of khana to game of ongnai school gana sika o Bijigiri school gana dugan di neta aw sika bo ta mani ro phalba londa khe tongo ta bo ta mani phal ke sale kisa londa khe no saimangkha hingke o londa hingke bong nai ta londa hingke bong nai o jaga londa khe tongo kutui rok alu rok sika saimangkha londa hingke saimangkha mane haifano ang mung rok maya ta mono
monorogo thangka hingke nungo ta dugan rogo monorogo thangka hingke nungo ta dugan rok rimani ta mane mungrok saimaya ta ang bini mungrok tamo keha saimaya ta nungna khe nungo ta dara nung school pore de tong munai teacher ke ang pore dia do lekhar pore dia teacher official nungkhe mane pore dia tong tama pore dia nungkhe pore dia tong teacher official munai nungkhe pore dia tong keha sade angkhe 12 jora se ta khe pore ya kokore asuk pano pore hingke asuk pano hamo nini para kilas no munai teacher ke nin para kilas no Laidan Rahul ba bela bela hambai Rahul Rahul ka hamda tong kia sagade bela bela hambai Rahul nung ka hamda tong kia sagade ani baba ani ama kunui ni bagui pore dia dada kunui kurui ani baba ani ama kurui ni bagui pore dia dada nini nini ama babu khe nini ama babu khe mane tabuk mane nini ama babu mane nungkina furu mane tamo mane thuide thang tamo bahai nini ama babu bahai ki kwrui ongkha amo keha sagari do te ta ge munai nung nini ama babu bahai ki kwrui omo keha sai khono gari do Amapur district dara Amapur ni chino ni para Amapur chino kaham no hinchaka Rahul nung mai chaka sagadi Bobita college chaka ji hinchaka je thuika hinchaka engkai tabok engkai te target engkai nung tabok sabai tong keha sagadi do mane nung tabok sabai tong engkai nung saisung da keha sagado ang norok ni yang phai puro kutui chari di do dara charonai mona charonai norok ni yang phai puro kutui chari di do dara charonai mona charonai dong munai nung bufo rogo phainai nung sarita bufo rogo phainai sari engkai nung saya engkai to chung bahai ke sai mane ba nung bufo rogo phainai sarita sahorita ang mai chakha chaka tamui be chakha Rahul nungkai tamui rok mai chakha dara muk turui phaika na dara phaya munai phaya munai teacher ke ang muktri phaya bobita munai nung bufo rogo phainai khobar rok rita exam paikhe pai exam paikhe
फायनाय दारा जगा फायदि साहदिता नों बपर फायनाय साहदिता नों फायकेंके साहदिता एक्स शिलं ब टंग एक्स शिलं ब टंग दारा टेक के मामा न एक्स शिलं ब टंग दारा ताके मामा नgo ta bukan ini mama ni nogo tong ta agi silongo tongo dara ta ke mama nogo jaka agi ke silongo tong ta kan ini mama nogo tong no gani ni ase chongke nung ekjona da nini ase chongke nung sachung no muna ti target bobita nung phaikenke sahatita ani insta tongodo minitri parahin tongodo nung insta para nung comment kai insta para nung text kai sahatita ang phai tongo hini nung ani insta para nung text khaita nung phaikenke malai phe ano munai mo nai tong bo jaga moktre le da tong sa dara rok biang mo khuile da tong dara norong yang sini yang ongo tentri tongdo tetu tongdo sini yang mo khui tongo sini nogana tentri tongdo tentri nora tentri dahin bobita kolai munai nung tentri dahin mukhui mung tentri dahin norak sini yang tongodo sini nogana na tongo tabo munkha nini abjan paikhan kale phaimano phaioi tilang mano kobong ma tongo mukhui sini nogana na tongo norak boroi bo tongo don boroi hingao sini nokba kisa haksal mathang ta boroi hingkala sini nogana korido hingke boroi hingke kisa sini nog ni sala kisa haksal mathang oro hingke tongo do sini nog ni sala kisa haksal hingke boroi tongo hingke tenturi le tongo ta norak tenturi dahin no tetui no norak tenturi dahin boroi bo tongo tongan le kisa sini nog kisa haksal mathang tinai mano boroi bo lutukang ke কিন্তু tenturi le tongo sini nogana dara abo hai no dara jo norok tenturi no norok mane kokia bai mane mosorok dioi mane laksu khai charicha norok bobita norok mane tenturi mukhui bai kokia khioi mane mosor huloi laksu khai charicha norok kia sale mane sini yang hingke chagodo mo haike chagodo sini yang hingke laksu khai chagota kokia bai tenturi khioi mosor akaran rogrioi akaran maduri nini live da phai tini maduri nini live da phai tini maduri ani live tini phai dia
Rahul tini Madrid faidia tini kisah pano nung dia pano ai sini inge fayo tini inge faidia chaka waisa puru ani dolok sario ni thogono thore thokia sari babita oma haike chakhange thore thokia sari taisa sari rohonai sini yang phaikangke taisa sari rohonai thogo inge ba taisa sari rohonai ta mia khai phayoda miang LB khaije gya Rahul miang LB khaije do tini se LB khayo angke ang LB khaije salni saltam baloka angke tini se LB khayo angke tini hingke to phayo ko Rahul thogo dara inja phaidi phaike angke taisa sari rohonai ta sini yang tongo taisa sari rohonai kathoke phaike angke baksa buksu boro hingke to ma haki saya mane town rogo tongnai baksa buksu boro hingke ma haki saya no bobita kolai munai baksa buksu boro ma haki saya no mane kokia bai thindri ke Maduri no siniuda no Maduri no bo bini pig boria bini pig boria bini pig bo nungya bono Maduri no hai no live rogo phayo inge kok sabayo gai bini pig riani bagai bono kaham ke cinema yang uta bini Facebook rogo bo pig bori jaga gandok lusabda khunari mano kisa dara munai gandok semaya bole munai bobitang gandok semaya bole dara nini porele boiler keji bo suk bo ani parke 340 takse dara nini porile jadi dara nini parile boiler keji bo sukbo ani parke 340 dike se monai titaker kisah परिमाण मिस्टर तो kisah nung kaham ke sagadi yang परिमाण मिस्टर तो Maduri ani burui se bo tabo pori tongo jaga bo hingke bona nung khada Rahul ale bona nung yako Okay, good night, Dara. Bye bye. Good night, Nonobo. Munai, Bobita, no good night. Aisha, Nini, Somoy, Tonkanke, Kunabrogo, Malapia, Nonke. Nonobo, good night. Nonobo, Tata. Kanabrogo, Taisha, Somoy, Mankanke, Malapia, Nonke. Bobita, Munai. And no cow, Buri, Night, Togo, Jagon. Buri, Night, Togo, no. Boleh pori utong boleh angkan rusap mano dara angkan rusap gade ingke ane bodela gandok rusap ai khunaru gade ane bodela gandok rusap ai khunaru gade nung Delhi da live khaisa dara
Ang daily life khaji do angkai daily life khaji angkai norok phainai angkai norok phainai angkai khaimano mane ang jefuru life khai angkai norok phaidita ang live khai angkai ta norok noro notification thangnai angkai ang jefuru live khai apuru phaidita age hingga to daily khayo tabo angkai asung daily khaidia ta bui nasili bayo daily life khai angkai omne baga asung daily life khaidia ta age to daily khayo angkai tabo angkai ta daily khaidia tabo angkai waisu live khayo ta waisu live khayo ta शनिबार रविबार लाइभ फैनाय ओमफ्राय शनिबार रविबाराव ओमफ्राय लाइभ फैनाय बिसिबार शुक्रबाराव लाइभ फैनाय बुधबार बिसिबार लाइभ फैनाय शनिबार रविबार लाइभ फैनाय बुधबार बिसिबार लाइभ फैनाय आफोराव फायदा ang tini no first time nini live nai tongo but haifano belai khakchang kha te tong thoka au ang bo nung ane elbio phaimano bagai ang bo onek tong thoka munai babita nung ane elbio phaimano bagai ang bo onek khakchang kha norok asuke logiri tongphaimani bagai norok kok sawi tongphaimani bagai ang bo khakchang kha norok kok sawi tongmani bagai nang bo norok kok sawi tongmano ke norok logiri hingke bang bo live bo khai tongmaya norok logiri tongmani bagai nang bo live khai tongmano ta norok logiri hingke bo ang bo bahiki live khaini ba norok logiri tongmani bagai nang bo live khai tongmano ta ang bo norok logiri mani bagai nang bo tongthok suka norok asuke logiri tongmani bagai angkai chung ma haike no waisu chung ma haike no horrogo chung waisu ma haike chung kokro salaina nango angkai chung haino tongjana angkai siliya diba angkai chung haino waisu ma haike time pass rok chung haino elbiro kok salai mano norok no bela hambai maro munai bobita no hambai maro nung logiri tongmani bagai Rahul Saka ang ani tini los ongjak tit guti chawi sa sutaka sa ni mangso 6,000 los ba guti chabule los ongata nung butin muthunga lahol tini ke masukata haipono tini masupano nung someyo los ongo someyo lab ongo ma hai ongata rahul o tir guti chamani mane someyo tir nangya hingke to labong na angke someyo tir nang hingke to los ongna oma hai na no rahul tabung no nini channel no ang subs khai rikha dara bela hambai bobita munai nung ani subs khaimani bagoi nung ani channel subs khaimani bagai bela hambai notification all chini di do ninora ang video ro upload khai kai soina bagai notification all jaga chini di angkai ang video ro upload khai kai nini oro soina bagai
Rahul dama somayo guti number nangkangke somayo engke losong na somayo engke nangyangke labong na mahai rong na ta mana tirejan ong mani tirejan ong mani बहुत boi thungnai bangkangke labong bole los ongkha ta kuno puro lab kuno kuno puro lab kuno puro los ama hai nongo guti chamani hingke ama hai nongo kuno puro labong nai kuno puro los ong nai ama hai ta guti chamani rok kunai suin dream dara ta game thung mani time ongkha good night ad nanobo good night bele bele hambai ad asuk logiri tongmani bagai good night bobita good night jotano norok logiri khangke daily life khainai norok logiri khangke daily life khainai gai norok typing mistake khairi jakha dara nakadi kokoroi munai oboto mistake ongai no baisa so ani maduri no sakai bo joli jaknai Rahul ongkai nini maduri no kisa phadini saban diba Rahul nini maduri no tubi phaigadi hini sagadi tamo phaiai dong haba tini hingai phaidia Rahul nini maduri no saurgadi phaidi hinoi tini hingai bo phaiai dong kha tamani bagai phaiai dong ha kisa nung saurgai phaina kisa saurai nagadi nini madu no saurai nagadi Rahul tamo phaiai dong kha nini maduri kisa saurai nagadi phaidi hini sagadi amani amani serial tayam ongkha ong tongkha dara bye bye madu monggo madu bobita golo somai rok mangkhai malai piano nangbai bo live tabuk phaya bini porikha gana kha pung kokrengke bini porikha gana hingke to phai mangalakna bini porikha bo choli tongo hingke ba bini porikha bo choli tongo hingke ba borok phai mane ba khana rok phano tubui phaidita dara tamasuk set haisa kisa set hai do khata Tawni bagui sadara
Tauni bagui sa dara kono bagui ya monai kono bagui yo sagala kata narama ano se sao tamo online mang này ano se sao tamo online mang này lo khai tabo online phai tong phai mane bak phai tong phai mani sai mang kan ke lo khai nang hin jana da tamo online thangai toin khai nei tabo nang phai man rok sai mai di ba cái nang online phai mani sai mang kan ke lai hin jaka ni nang maru bai tamo online mamang thangai toin khai nei ni nang maru bai hin jaka kam cha khai ong tong kha dara nung tabo i vai su su ma hai ki kam ja hai rong ta vai su ka ta vai su hai no ka ta cái ra hol nung lai ta bo sai ma kan ke hin jaka ni nang maru bai tamo online thangai toin khai nei ni nang maru bai hin jaka nini video khaisa nok nongmani boroi tamo ongkha phung tui kok mani nini video khaisa nini video kaisa nongmani boroi tamo ongsa phun tui kok samani মানে খানাগার do obo o gongate ma hinai bo agotolago daful noro sauna do jung nung je tabuk sungmani o gongate ma hinai bo agotolago sori naijani thangmani do kisa mental ta bo kisa bini bokhorok uthli mane bo agotolago sori naijani thangmani agotola sori naijagoi hingkai second terrain by kai pheka do second terrain by kai pheka ke monogo hingkai akhlai mandia do kisa mental ni bagoi monogo akhlai mandia bo terrain wise thangai paikha ba bosabo masa tong bini logyo mane bo akhlai mandia thangai paikha ta terrain by baksa thangai bo kumai paikha ta bo kisa mental hingkai ba obone bagoi bo akhlai mandia terrain by baksa thangka kumai to hingka bo omota hingkai tabo hingke mankhapung Guwahati o mankhapung tabo khai joharo jorhati hin tam hin gur Guwahati o mankhapung bo mono bazara akhlai mandi ta bo mane agotla go sori naijagoi phaimani mono bazara mono station akhlai mandi ta kisa mental ba tamoni kapsa jaga taka di dara muktui gunang ke jaga kavya au sabo nakasa jaga tabo gongata ma hinai ko mani bo mental hospital rohol jafung bora manai Guwahati o manai mental hospital rohol jafung hingkai tabo hingke nogo tobuyo kota au gongata ma ko mani sini para dikini nukulai obo
Maisa khada maisa khada maisa pikang o soito maisa pikang soito somyo maisa pikang soito dak tini maisa pikang asuk tini dak tini maisa pikang Mr. Nini Purika Biang Nisa Mr. Kuriko do Rahul Mr. Kuriko Taksu Dora Kuriko Mr. Taksu Dora Kuriko Angkai lai bo buri hamjago hinoi sabula sa angkai kai sadita 사제다 능 차이내가리다 아는 바게 능 차이내가리다 angke 사제다 능 차이내가리다 미스터 라홀 능 차이내가리다 아는 바게 미스터 라홀 능 차이내가리다 아는 바게 능시 sana nanggo ang sama hai ongya bula olokai ano amjana da hai pano sainedida boron nung ba anu ba sinai ke ba boron no hamna ba hai pano sainedita nungbo sarita nungbo ba su sainedita
Nung umino hamjak manyada. Nung umino hamjak manyada. Umini tongbele. Umini tonggo. Umini naijak si tonggo. Umini bini naijak si tonggo nge ba. Bahai ke ongai ba. Ulokai ulokai umini sulake bujang naise ang. Biang nisa tonguta angbo para mungrok saime ata. Hai pana tonguta bini ang para mungrok saime ata. Bini tongnang ke tonguta. Ulokai ang bujagano. Ulokai ang bujang naise. Ulokai bujakan ke ठीक है bini sulabai. Bini naijak si tonggo. Ang khailai bo phaikai no burirok no guhnui sauta. Sarita tabakai taisa phaikankai sarita na bagai ta angkai taisa phaikankai. Buinilai phai di ang saono. Buinilai phai di ang saono. Sadi. Phaiano. Phaikankai nongoi malai ano apo sadi. Khana rogo phaiano. Jasmine no da hamjak sadi. Jasmine no da hamjak sadi. Hamjak ya bono. Bongge thamji tunggu. Thamji tunggu bo. Jasmine bo thamji tunggu. Ulokai bo bai bujanai si. Thamji tunggu bini. Ulokai thamji ahaka angkai haino bujagan bo bai. Etamo ongkha sa tamo kiriyoi da bono.
bini thamchi tongta bo kisa thamchi tongta Rahul ni nara tai sabo samne tongsa de kisa sabo sama ni nama tongsa ni na Mia ano call khayo Facebook toi kok saka Jasmine da bini number kari da ni nara bini number kari Facebook toi kok sabo jaga Hai Baradar Agut Tripura Hai Manai Agut mana tak ro khai tong gai nung lai ro gadi kia cha lai don khai gadi gai ni para bor kia sa gadi ni sin muro sa gadi nung tak ro khai tong kia sa gadi Agut Tripura Agut Tripura nung tak ro khai tong sa gadi gai ni para ro bor kia sa gadi taro khai tong sa gadi ane LB fan bagai bela hambai Agut Tripura sa gadi ang ton sinai do jotono ang ton sinai jotono hor kaham jotono good night kon khabri ang tona na kha jota buri rok Facebook tui mang se call khayo ano ang call khaya buri rok barang jota Facebook tui call khaibya no jota buri rok Facebook tui mang se call khayo ano ang call khaya buri rok no au taun buri rok jota mahai Facebook tui se call khaibya bisimbar ani para khai samono angkai pori tonggo barada ani para khai samono angkai pori tonggo bardat matau bo kalaso pori tong basuro pori tong nung kita mana basuro pori tong mana bo kalaso pori tong lisa no tanggui hamjago hinui saga na Lisa botabo live dekhai tong Rahul botabo Lisa live dekhai tong ke sa de Lisa LB dekhai tong ke sa de Lisa tabo LB dekhai tong ke sa de Lisa ne ora thanglai nani bo LB dekhai tong ke sa de Rahul
Risata bo elbida khai tong kia sakde da hol. Sido ang sai mania by imi live khai tongo. No imi live khai tongo no. Da hol ni no ra imi ni number kerida imi ni number da hol. Ni no ra imi ni number kerida. Imi ni live bo thanglai kana. Tau. Ang baton sinai do imi ni live bo thanglai nani. Live bo hamja ko hinoi chagano imi ni number kuri. Ang baton sinai tak ang baton sinai imi ni live bo ko thanglai kana. Ton sian ang bo. Jotono horka ham jotono tata bye bye horka ham jotono. Tabang muthak sinai.